somba, bendan tau, bendan ma'ollong, tunannang ma'ao tang kulesuan. Iya, kutole pa pokok kita tong bisa bako. Anu kita mai bangunan bana tong, Yuli tama te sepu, saba' pangando te. Kulangan sanglawaran, kondek sanglentek mata pelalan. Salinna limbong tuda-tuda. Tiku bangun tunna rinding. Sangkinan di batang rara. Pata bunga belo gayang. Ba'bana dikandoli rara, disalempang karamanik, dibi'bi'ri tibulan. Diau basseranna ampang pembassean seleng. Cai. Kone pete sampa tongkonan pangando sambayang pelloduang. Sambo rinding paipinan. Kaya kapulu sanda eanan bara pasambo langiran. Parana tipossare gayang, tipalili bulu londong, sumemba'pen paya allo. Nadai toppo tedo manukna tedo londong, ma'kada tongan londong, tang lento tarana, tang tikoka pamulangna. Susi sene dewan, susi sambeku pongorangga jomai Timika Papua. Hei, manukna duka la mamanang na bengka dikkianna karusia. Uranda-randa bubungan nusa ape ketangkena lamba. Bendan nasang untuk keluarga. Karena sana di Tonden Pinai. Oke, sana dote bulan. Hei, tang pepori-peporinna, tang ua pepomerra'na. Ua malu peporinna, panakan pepamarra'na, sando peba'na-ba'nanna. Dawara'na sapinna, senggo pamaparillo tedong, tedong lippe tolo pare. Hei, tindak sari lalongana, miang kila pamirinna, lotong boko bubunganna, ma'pesambu boko'na. Te dio dapokna. Naporongko te dapomu. Napotamben bala tedong dipa'nasu bumbungan, ditanakki pare pulu', napekka'do to mangala to mangkambi' karambau. Karambau serre datu, serre annang palisunna, karua tanda-tandana. Bendan nasang komi tu raeng na Ne' Lime sola Ne' Patulu. Wee! Puang e perangikan ditanding talingakan, tua barre passakkemi lako to ma'rapu-rapu, pengkajinan dirapang-rapangmi lako to ma'kaponan-ao', lako turiangna Ne' Patulu sola Ne' Leme. Denna upa' manda suruna tedong, bintin komba kale'ke. Denna upa' na manda dorikan palungan, bintin tobanna onde matua. Denna upa' na manda bulan manu, bintin tobanna rumissolinna. Denna upa' na sitammu ringgi' mabilangan, sirompa' doi' marapuan, karuk tasak ma'lindo tau. Diorangi lorokana, disimbongi ta'bi tarunona, tontong ma'sanduk silele, tutuan massero sigannarang. Wee! Denna upa' nala tong la nasugi', ma'lolosung layanan, nala tong la napangka' unnisunna kalelean, susi napepalisunna pala' sene dewan, susi napepalisunna pala' sembe porangka, jomai Timika Papua. Kita mintu' massala nasang makalima tolen, to sae allo, to ratu masiang. Passakke rara Puang nami tangngana langi' nami tayang to lamban. Ra'pak-ra'pak bulanna to menggaraganta nami lisu da'na Batara Tua nami pemangle' tonnorong. Anta masakke mairi' to batang dikaleta. Anta narendenki' Puang reke tampona limbong nabaleangki' sapanna minanga napamammaki' kalimbong boba. Napamatindoki' matawita masore-sore. Anna masakke ra'ta madarinding penanta rongko' toding sola nasang. Kurre! Kurre! Sumanga'na Raya Sanda. Sundu sepa banua muda koi lama toding pada ko bato di sia to maningo. Agi-agi betul-betul. La tamaki' onoran sara ma'pinduan iamotu kamenomban kurrean sumanga' lako majelis. Gereja Toraja Jemaat Meriba Manggau Sorong Teattu. Pondomi malambe sunga' sambe'mu nene' Narara dipa'paelei. Weh, timur kayak bintang. Oke, baik, bintang sudah hadir. Kita mabuk dulu. Mabuk dulu, baru kerja. Oke, baik. Bintang sudah ada. Oke, guys. Nah, maka bintang bersinar di siang hari. Iya, selalu. Oke, guys. Iya, ambil dulu. Mana lagi? Bintang. Belum pi dikompa, Le? Belum. Belum. Bintangnya. Ya, guys, kita menuju dulu ke Masukkan lo keluarga. Sangka le. Halo. Oke, tadi berkuah. Oke, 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 oke. Oke, baik. Ya, oke, guys. Kalau pemangkai te keluarga dulu lah, apa nama kani na. Ya. Baik. Baik, masuk, masuk boleh. Ada dua pada, ya ada teku. Ada tarif tu pakai anu, ya tak kira ada buda ya. Ya, kita kembali ke sini dulu, guys, karena kita belum lanjut. Baik. Bagaimana? Lakukan deh, Kika. Ah, tadi pada massambayang tau. Iya. Ah, iya, matang dia mikir. Tadi mulai setol lah. Woi, tiro bendan nu. Oke, mau berapa? Oke, wah. Oh, oh. Ya nasar keto. Nasar keto. Ya nasar. Oke, bosku, ya. Yo, tama ko kita. Iya. Oke, ada kah? Ah, mantap. Nah, taruh balas dulu teh, keluarga kena. Oke. Iya. Mahu. Nah, misa ritual lo teh taruh balas ya, apalagi kena dua deh. Ya, kan mandu. Ada dua mandu. Apa misa ritual? Oke, keluarga. Keluarga dari Simbuang. Dari Simbuang? Iya. Itu Simbuang, guys. Simbuang Mengkendek. Simbuang Mengkendek, Pak Tengko. Iya. Oh, pintu tapi mantap. Hah? Live. Iyo, live. Ya, jangan lupa di-share-share ke Pak Tengko dan Kunyi. Iya, anak penonton itu lalu Kunyi dong, ina. Woi, minum, guys. Oh. Minum supaya mabuk. Oh, guys. Oh. Oke, guys. Oh, keluarga nasar mai. Simbuang nasar kete-kete. Tanya deh. Simbuang pira. Kale pira. Sangalo pira. Ya, sangalo pira. Simbuang pira. Tete pira. Oh, tete pira. Iya. Den duka tu lamunan lolona Simbuang. Iya. Lamunan lendongna meneng. Iya, le. Oke, oh, dia mau te pare. Oh. Oh, pare pulu' dekat ya? Iya, pulu' kombong le. Di anu ri. Apa ya, bosku? Disuari to mai tau na pan simpona. Iya, iya, oke. Senyum tiga perempat. Iya. Supaya na pan simpona. Ada, senyum tiga perempat dulu. Tena pan simpona ke te bisi mai tau. Oke, ya, sus, senyum tiga perempat tuh. Oke, senyum, senyum. Iya, oh, mantap ya. Oh. Halo. Keluarga dari Simbuang. Semua ini ke sana. Nah, salahku tuh. Yo. Oh. Mudah-mudahan rezeki berlimpah ke kami ya. Iya, iya. Oke, bosku. Wah, mantap. Mau kareba te, bosku? Kareba melo. Kareba melo. Mana mau poste? Ini bosku. Wah. Ya. Nah. Iya, ada tambuk kabua inde, bosmu apa? Katu kosong lah. TV sangat le, bos. Iya, wah. Pernah katu kira lalu kampung. Susi wang tole nala. Den atu nur le, den atu na dia beras. Iya. Halo keluarga. Senyum-senyum berkumpang. Halo, ni Titi. Oh. Bayang kasih poki ke sini. Dari kanan. Iya. Kan kita sudah ketemu kemarin. Di Toliopo. Iya, di Toliopo. Iya, Toliopo. Sudah mau. Oke. Oke, Tante, senyum-senyum dulu. Ya, wih, mantap. Wah. Nah, apa untuk kan, so? Dapur guys, ko makai pitelo le. Oh. Makan tak rasa tak kenal dalam ni. Mau di kampung tu? Palangka. Hah? Oh, Palangka. Santai. Oh, iya le. Palangka le, torni an bisa. Oke, siap, Pak. Palangka. Oke, baik. Oh. Oh, mau ulang tahun bukan mapotong kue? Iya. Halo, Indo. Kiring. Ilu-ilu itu tuh. Kiring. Tondo Kiring? Iya. Oh, dia Tondo Kiring, le? Iya. Oke. Dia Tondo Kiring. Oke, Sangalla. Sangalla Leon. Oh, Leon to Wewo. Sangalla. TV Sangalla. Oke, baik. Oh. Apa ni bawa tu helm bila tae patorro-torroi? Kalupain patorro helm penina. Oke, mantap. Woi, ini te pemandangan melo e. Ba, oh, iya. Oh, pemandangan Buntu Burake di sana e. Buntu Burake. Kita mantap. Bertemu Buntu Burake te. Weh, oh, Buntu Burake. Oh. Pasar Makale. Oke, Pasar Makale di bawah. Ya. Nah, cewek-cewek dari Toyong te. Oh. Hah? Ya, kata. Oh, udah cewek dari Toyong. Woi. Oke. Ilo le. Bara. Oke, guys. Hai. Dari Mengkendek ini. Oke, Mengkendek. Mengkendek di mana? Kilometer 6. Oh, Tengan. Kilometer. Tengan, le. Ya, Tengan. Oh, udah, saudara siapa Jerem dulu, le? Ya. Oke. Ini orang Mengkendek semua, Sillanan. Oke, Sillanan. Kilo 5 deh. Kilo 5. Kilo 5. Kilo 5 Bala. Iya, betul. Oke. Di warung Tok Nangka yo e. Nah, oke. Oke, ilu nih. Oke, baik. Oke, baik. Apa tuh? Syuting. Bentar tuh. Rata memilih. Berkat tu sorai. Sorai. Boleh. Boleh. Oke. Dia komputer. Oh, Danan. Bater komputer. Wah. Ada terong nang pito lah. Mana terong limong? Ya, asik setuju. Oh. Ilu nih. Oke, ilu nih. Jalan lu, Facebook foto tete. Iya, lalan di dong. Oh. Yo, tak lihat tuh di, ayo. Mulan foto. Oh, lam foto. Tidak tahu. Oh, Sarinan. Bang, dia komputer. Mana Om Mato? Ane, Bang, lah. Tiba-tiba. Nah, kok tiba-tiba ada tampe warung Tok Nangka, te wato mo, lah, maka tampe-tampe te warung Tok Nangka. Oke, oke, Tante. Oke, seni. Mana Om Otto? Betul Om Otto? Oh. Oke. Di sini lagi. Sirondong ko Mama Elce. Iyo. Oh, iyo. Keluargana to lan. Saudara selama ini ante Simbuang ya? Iyo, iya mate. Oh, selama ini Simbuang le. Simbuang. Dia ka membuat ka cengke lalu. Kayaknya membuat. Makabe cengke mi? Iya, makabe. Oh, makabe dan cengke. Tidak dua hari tu anak-anak, dua hari buan. Iya. Oh. Ada tu Simbuang, membuat ka cengke lalu kampung. Oh, si lalu 50. 50. Kasih 100 raka ya? Oh. Kita ada apa aku ya? Berapa? Ah, 5.000 penonton. Iya, oke. Mantap. Oke, lapa le. Iya. Iya, oke. Sama nih. Oke, kurre le. Sama nih. Yo. Sehat selalu ya. Oke, baik. Gua open terakhir dulu ya. Oh. Halo keluarga. Halo. Wih, murana kua kareba, tombak ini. Mana kamputa? Lion Tondok Kiring. Tondok Kiring. Oke, Lion Tondok Kiring ini. Perbatasan Sangalla. Halo, Pit. Oke, ada Pak Meki dari Lion Tondok Kiring. Tiro na sama to ganti nasa to. Oh, to. Sudah berapa hari di sini? Oh, sudah 3 hari. Saya kira 3 bulan. Sudah belum ada, ya, teka kangkung deh. Belum dapat. Oh, ya, ada Om Senter di sini. Bagaimana kareba? Oke, ya. Oh, baik. Oke, luar biasa. Baik-baik mantunu baik tau. Iya. Rindu itu. Ah, rindu to. Ah, ada to. Oke, oke, oke. Iya. Weh, ditiro langsung. Oh. Ambil apa itu, anu, tolong mesimbung. Tau makin itu endo, Imbo. Oh, ini lah main le. Keluarga si Lion Nasa boleh Facebook. Bek boleh ini, nebel dan ne, weh. Tiro mane ko rupanna tau. Oke, ke mararlo mute. Ke simi, ke 50 senti pitiro kunna. Yang mana tu laku kutiro taman na. Oh. Ini kambe. Oke, na mura iru le. Iru tuak. Iru ya. Oke. Oh. Keluarga dari Lion Nasa kata kita ya? Oke, guys. Cia bilang ko, "Halo, guys." Halo, guys. Dadah, Cia, dadah, Cia. Dadah, Cia. Oke, Cia, bar Cia. Oh, nangkep. Iya. Oh, pintar. Dadah dulu, dadah. Dadah. Dadah, dadah, dadah. Angkat tangan, angkat tangan. Ini lagi satu. Itu, itu, dadah dulu, eh. Oh. Iyo, kita nonton nih. Nonton nih, yo. Jangan lupa di-share-share, disenggol-senggol. Iya. Halo, keluarga. keluarga. Oke, luar biasa. Nah, di batu kuli pokok na tentukan itu. Ah, ini betul. La'pa' na mena sekeluarga di ini. La'pa' ngari. Oh. Oh, la'pa' ami te, na sibittik lah. Oke, la'pa' ami ke milalu Sangalla' si malompo-lompo kami. Kamma kami la'pa' ke. Ya. Ena mosong ke dikande. Apa mau mosong dikande? Oh, anu, la'pa' ami sibitik. Mantap. Ena la'pa' ami sikapunna kami. Makan-makan dulu la'pa'nya. La'pa' tolion. Halo. Bagaimana kareba? Puji Tuhan, kareba melo. Oke, amin. Aman, mantap, ya. Aman, aman, aman. Aman terkendali. Aman. Oke, baik. Oke. Oh, tadi aman kami si dependana mo. Tadi aman kate kata sokar si pendana mo ya. Kurang, kurang. Oh. Oke. Wih, gantengnya, weh. Siapa namanya, Ki? Siapa namamu, Kade? Ganteng sekali, Kak. Bilang genian. Oke, genian. Woi. Bilang halo. Siapa dulu, Ke? Siapa, Ke? Oke, ilu le. Halo. Pira mo liter pura? Lima mo. Pura mo 5 liter. Iya. 5 mo liter te. Ini le. Weh. Keluarga liu nasang te dulu tadi te. Di Paturu te. Oh, di Paturu. Yo. Oh. Iya. Naik Paturu. Sama macam apa? Oh, dua makan mereka itu. Ya, ini keluarga dari Paturu, dari balik kampung, Toto. Kamu dulu, aku dulu, aku merang, oke. Halo. Senang kita ini iri angin, le. Iya. Jangan lu taruh masuk, ki. Oh. Ya. Selamat siang. Oke, selamat siang, bosku. Ya. Apa kareba? Oi, seperti biasa. Oke, baik. Oke. Mantap. Nah, sepertinya hilang jaga jaringan sini, kita ke sana cepat. Saya jangan saya. Saya bisa makan. Ada. Woi, pon nuli keluarga. Ayat 41. Maka sapa paita, maka mo. Oke. Lepas ngorong-ngorong le. Oke. Bagus dah. Oke, bosku. Ah, mantap. Biasa ta' nabuka rehat. Serba kita ke surat tadi sanga rehat, ya, mutu nanti biasa rehat atau ekstra. Ta' nabasa. Lanjut live keluarga. Oke, Henny. Henny Rain. Markus pasal 12 ayat 41 sae lako 44. Ulelean diona do'i pa'kamaseanna misa' baine balu. Nakua tu kada, unno'ko'mi tu Yesu untingoi patti do'i pa'kamasean. Sia untiro to buda umpatama do'i patti do'i. Oleh sia untiro to buda umpatama do'i ma to sugi' umpatama do'i buda. Ini bisa napatamai tu do'i bitti da'dua. Misa' do'i kalebu angga'na, da'dua do'i bitti. Halo, do, balas dulu, le. Natambaimi tu anak gurunna. Waduh. Sia lako. Kukua lako kalemi. Tonganna. Oke, ada es buah, ada es cincau, ada es kelapa. Mantap. Belanna iatu tau sola nasang, gabinna pi nanii unnalai tu napatama. Wah. Apa iatu baine. Mata kadua kia tuka' yo kami. Kataeranna napatama nasangi, tu diona kalena tu la napotuona. Amin. Halo, guys. Halo, guys. Ah, mata aku gitu kayak, guys. Masuk saja, enggak apa-apa. Mana sudah, Pak? Silakan, silakan. Silakan. Pura mo. Oh, guys. Oke, guys. Berarti ada siapa ini deh, guys? Berarti ada Nena. Oh, oke, guys. Dari mana? Oh, Santo. Dari Pangle. Tuan rumah ini, pantas dikasih di atas. Ya. Kasih dekat-dekat. Orang terkecil di Pangle. Halo, guys. Orang termudanya Pangle. Ya. Pira bulan mo to? Kasera mo. Dia mamana kutane sama mamana dari. Berapa mana? Oh. Mama muda boleh mamana le. Iya. Oke. Oke, jam berapa hadir di sana, Om Pit? Natiro itu pertama doi tama. Dia itu pada puncak, pada pelopor kaya. Kandang Batu. Oh, tau Buntu kamu dete, oh. Oh, dari tau te, tau bagus sampai selang kira. Oh, tau Buntu duka tau. Oh, bendo. Makarak taki ya. Oh. Kandang Batu, kamenna. Bari so anu. Massikola. Rampo tiga beta baru, pertama duka doi tama. Pasti ini rampo. Apa na? Foto. Pira na kata? Ah. Oh, foto na, ini na. Foto apa tu sana? Misa' doi kalebu, iatu angga'na da'dua doi bitti. Kusanga bai fotona Nene' Indomie. Misa' doi kalebu. Nene' Jambang. Oke, Mama Samudra. Kami dari Kalimbuang, guys. Oke. Gara kapokon. Gara ka to plastik kuning pertama, takku sampai ya. Oke ya. Sola pada anu, kena batu ya. Apa? Nakua iatu Puang Yesu ma'kada nakua, mitandairaka sola nasang? Nah, tadi sama mau kalau titi. Nakua sitonganna. Iatu mandu buda napatama. Ia, ia tinde bainganna. Bara. Bara ya. Iya, iya, oke, bemi ku. Oh, iya, baik, baik. Wah, ada apa ya? Hasil ya, apa teh anu ya, apa teh? Ya, apa teh pertama na piro? Ih, takala miki. Takala miki Columbus ya. Oh. Oh, oke, mantap. Terima kasih ya. Oh. Apa itu tuh? Apa pokon? Nda, nda, do. Mary. Oh. Anu, Mujung. Nomor ilala reki. Oh, Pung Ansel dole. Di sini, kelas sini. Les itu sih terus kita ke. Nama saya Soti gina. Hai. Itu dah. Ya, dulu, tidak dulu bombo dulu. Karena tak ki alo. Koti kita mah. Mabira kaya. Mabira. Oh. Oh. Oh, minta kita dong. Oh. Kayak mau boleh itu tete deh. Ya, oke mi. Melo boleh pi undangan aku le. Tinde jemaat ia tinde, napa konas mereka susi bola pa'basa. Si'dikki napatama tinde baine. Ini, lo sekali saya mari. Saya berkira petas sih. Apa nakua iatu Puang Yesu ma'kada, mandu budana sorona. Ya, mira. Dodo le. Iya. Bisa kalian do? Iya. Oh. Kulo bangan ko itu. Oke, keluarga Kalimbuang. Dari Kalimbuang. Iya, Tondok Piring lah. Iya, Tondok Piring. Misi anu kan si sorak-sorai terus sulami bira. Iya, biar mi. Begitulah. Begitulah. Ada yang di gunung, ada yang di bawah. Tapi tak mau balik ke rumah tu makan ada kan nama. Oh. Senyum ruku tiga. Iya, malam sekali. Oke. Ada mana ada no? Nah, kita umpan apa pun dah Ruki. Iya. Makasih, aduh. Biasa ta'pa na disanga sundun. Oke, kurang deh. Tongkonan. Sia ta'pa na dipogau' tu sara'. Tongkonan la sara' rambu. La sara' rambu. Oke, guys. Nah. Oh. Coba ngobrol ya, guys. Ya, ya, mirip. Tadi sama Pak Columbus teh. Mangarara atau pentahbisan di mana pun dalam masyarakat dunia di mana pun. Mangarara itu adalah ekspresi atau pernyataan tentang sesuatu yang mungkin kita anggap sebagai profan atau biasa-biasa banget. Woi, hei. Dipakendek torona kumua sakral iate apa iate. Iamo to dipogau' tu mangarara. Oke, jadi demikian dengan mangarara ini. Dipakemme. Salam Filipina. Siaganna te mai tongkonan sebagai sesuatu yang sakral. Nah, iamo tonna ianna kita Toraya, iatu tongkonan itu merupakan pusat dari segala sesuatu aktivitas orang Toraja, yang karena itu jika belum dirara, belum ditahbiskan, kita belum boleh melakukan sesuatu. Saba' napaham ia Toraya kumua mintu' tengka ke'de'ta. Oke, aku rebus ke dalam teh. Harus dipapengkaronto lan kamengkaolan lako Puang Matua. Oke, guys. Ianna tae'pa nadipadolo tu Puang Matua lan mintu' sara' susi bangsa to Mazmur tabasa nina. Tae'pa tasialle umpogau' tu mintu' sara'-sara' ianna to mai. Wah. Susi bangsa te, ia duka matu kebetulan bete di sola nasang. Tabe' ku tasu-tasu supaya di dalam ini. Biasa nakua to pokadai kita lan Toraya nakua, iate tongkonan simbol apa de'? Simbol indo'. Alam simbol apa? Jangan bersedih. Ambe'. Tata dinasa personal. Yang biasa sih udah tombi. Iya, den sala dipogau' misalnya ma'parokkoan ki, batu senga-senga. To mate dipopengkalo do mai banua tongkonan. Na dipatarru' lako. Oke, mantap. Alang, ma'parokkoan. Nakua to apa battuananna? Lan ada' Toraya nakua, tassu'ki lan mai pa'tambukanan indo'ta. Tamengkalo rokko rianna ambe'ta. Tapi denpa tasala misa' to. Takalupaipa te tangngana lanni. Arena di mana kita berada ini. Dalam kosmologi tongkonan. Ini tidak bisa dilepaskan satu dengan yang lain. Kumua dari rahim ibu turun ke, apalagi kita ke dipaham, bukan kudi biasa matang atau kumua nang lendu' madalam tu pahamna nenek to dolota. Jadi la kuproyeksikan nakunna kumua tassu'ki lan mai tambukna indo'ta, pada akhirnya la male nasangki la silindo banuanna sia inanna ambe'ta. Saba' alam adalah simbol dari ambe'. Kira-kira susimo dako' te, pakola mandu pala la'bi. Ke domiki banuanna ambe' dako', la ma'dokkoki sode-sode dao te alang. Tapi sebelum rampoki lako alang iato, den tu arena dilendu'. Hidup ini adalah arena-arena kehidupan. Iamoto na tae' na sembarang apa dipogau' lan te tangnga arena kayaknya apa dipogau'. Saba' dipahami kumua hidup ini adalah arena. Ini sesuatu ruang yang boleh disebut sakral. Saba' ianna paham Toraya, tae' iatu disanga profan, tae' iatu disanga sakral. Semuanya den kasimpulanna sola Puang Matua. Jadi kusanga lako kamu to ma'kombongan, allo iate, ia mipogau'i te sara' iate, la minimpa matasakki kumua, iyo, kikanassai kumua, iatu kami bati' tongkonan Kombong. Kikanassai kumua iatu katuoangki, katuoan menggaronto' lan. Nah, di dalam arena inilah kemudian seluruh nilai-nilai kehidupan manusia Toraja dipraktekkan. Iatu kita lan te banua tongkonan teko, bai dekki tu melo-melo kaletteran utanta, bai na rata-rata dia melo kaletteran utanna. Ko mane duka dikka tu, ko ta'na siapa na tu burukna kayu. Biasa dapat terpakade tau. Mata kana tu burukna kayu. Paya mo la'binna kita Toraya posisi lampa pasal tadina. Orang Toraja tidak pernah hitung-hitungan. Kumua ikomi pada to, ikomi pada to. Iato negara ka tongkonan te kusanga tantu tae' nasama-nasama tu mirokkoinna. Na lagi siamo komi tu buda-buda. Pakusanga iatu kamu buda-budanna, tae' lagi lakui kumua, aku kumandu buda rokko. Sementara iatu pira, ko sila sanna tongan jio kalena, narokkoi duka sama iate tu Toraya dikua, pemali, ke denni te susinna te mai, na tae' siamo te rokko. Tang kuliah. Tabe' kumenteng ka mati. Boleh lah dah. Oh ya, bagaimana? Adem, Adem. Adem. Hah? Kapan datang? Kemarin. Kemarin deh. Mana kau pasang sama ya? Iya. Oh. Oke, terus sama itu nah. Nah, tadi apa kurang pun ini nanti ah. Oh iya, di. Iya. Oke. Berkenalan lu kuminta kate. Ah, ini terkile, oh, terkile ah. Tabe, tabe, tabe. Tabe. Tabe sini kutekewa itu. Ilu-ilu kita tutup ambil ya. Tuh, ilu-ilu. Makan. Oh. Iya. Oh, nompit. Sekali mengudara, dua tiga hari menghilang. Nah. Malas selalu keluarga. Nah. Boleh nih. Sangalla TV, oke, baik. Iya, oke, baik. Oh. Nanti kita nonton. Iya. Di nonton di dapat dosa. Oh, ini barke. Itu adalah simbol dari keutuhan keseluruhan. Nanti orang market ya. Semua tempat-tempat itu adalah tempat perayaan bahwa kita sedang merayakan kebersamaan kita sebagai satu. Itulah tontong sitoe manda', susi kadaure manda' dipasianan mintu' sola nasang. La tontong sitoe manda' lan mintu' a'gan dipakayo lako. La kapuanna sara', la bitti'na sara', la tunda'na, la solo'na, la tontong ki sitoe manda'. Iamoto dennopa na kamu to ma'tongkonan te kurre sumanga'. Mipopenggaronto'mo te sara' allo iate ullendui mangrara. Battuananna kumua passakke la mitae. Den tu. Oh, kutiro den tabang dipado ujungna do, ma'. Woi, gara-gara iate den do karton te padi batu mo kubanni. Karton te. Tak kan tu, oi. Tingo langngan. Semacam pas. Ah, den tu apanna la kayo. Jadi la mipasibaki la kumua iate kita sola nasang te nenne' ki massambayang langngan Puang Matua. Ia betul lagi pada puncak bahkan di balkon sana. Oh, Samudra. Samudra. Kamu keluarga ini. Woi, betul Samudra. Puang Lombok. Umpassakke warga tongkonan Kombok. Weh, dakara pa den karton kumotor tadi na. Karton. Iyo, kumotor tadi ni, anda patu taam kutam di kupan ni. Den dak. Siala bani mekayo. Palagi. Bisa pa. Iyo. Gara-gara Pak Kolomus mate naron tu karton te. Ma'nannungan, tapasituanni passambayang nadaraki Puangta Puang Yesus. Oh iyo ah, gara-gara Pak Kolombus na kutampi mamisa eh. Ya, beda. Ini. Ya, mira ya te tu Pak ada gara-gara natumang Kolombus eh. Ah, apa? Oh. Oh. Oke. Mantap. Mantap. Ya. Oke. Taruh balik. Begitu lah. Lan kamenomban mati kalemi. Belanna morekan tuo tontong menggaronto lan Oke, liang ki es dulu, Tante. Ya, oke, oke. Oke. Ada duka mukani tontong marengke mati kalemi. Mengkaola mati kalemi. Lan kapassambayangan. Susitu nadarangkanni Puangki Puang Yesu kumua, O Ambe'ki do suruga, kipalaku ne pakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi do suruga. Rengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasala lako kaleki. Sia da milorangkan diroso, sangadinna rinding palakan, dan randangkan deata buntu. Belanna kamu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Seprianto Masuang, ya, ya. Mentamaki simbolisasi. Oke, Anita Sanda. Syukuran tongkonan. Na dipalaku lako mintu' anak ampo lan te tongkonan Kompong na bendan inde muka di sini semua. Majelis gereja boleh nanti bersama-sama dengan pendeta di bawah. Pak Pendeta juga boleh nanti. Setelah dipasakke te banua, mintu' anggota keluarga akan melagukan lagu yang ada dalam liturgi, Bapa Engkau Sungguh Baik. Mintu' keluarga. Menghadap ke sana, boleh berdiri di sini menghadap ke sana. Karena saya akan berdiri di depan. Oke. Boleh juga di sampai belakang, boleh. Saya boleh semua rumpun keluarga. Majelis gereja di sini, bukan di belakang, di depan. Malaku. Mahaku Allah. Alah, sunnah. Panas sekali ya matahari. Belum ya? Oke, tae mo keluarga la bendan. Udah, Pak. Kita kasih waktu 10 detik lagi dari sekarang. Udah pada main lagi 10 detik ya. Oh. Lupa ya. Si Pak Adi mo Tae'moraka? Oke, ta marippimo. La tatara te banua tongkonan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Saba'-saba' parayanna rekke Kapenomban tallu sangbua bannang. Kurre sumanga'na inde allo masero pindan. Saba' parayanna inde kulla' mabase bulan. Iamo allo natanda balo', taruk bulanna te tongkonan lain. Iamo kulla' nalinde maya-maya, lolo sumangi' kandorena inde esungan pakalandoan sugi', tongkonan Kombong Ne' Paturu' sola Ne' Lemo. Bendanmo ungkallo langi', tunannangmo untongoi tondok. La dipaleso' samayannamo ilan te allo totemo. La dipamarimbangunmo torroan maelo ilan tingayo mala'bi'na to tumampa rara'ta. Ilan te kulla' to marassan. Dikua dennopa anna mintu' taruk bulanna te tongkonan la makaritutu unnola gau' masallo'. Anna angga makalima'na lolo sumangi' kandaurena inde pa'kalandoan sugi', la lolang ma'pulo lollong dio olona Puang Matua. Anna bendan paloloan sangka' lan te tangngana tondok. Anna tunannang pembalabaran bisara ilan te palisunna pangleon. La dipaleso' samayannamo te tongkonan layuk. Ussa'bu sanganna Puang, la dipamarimbanganmo torroan madatunna te esungan pa'kalandoan. La unggente' pa'gantianan bulan to tumampa rara'ta. Inde tongkonan la dipamarindanmoko. E iko pa'kalandoan sugi', la dipamadatumoko lan sanganna Puang Matua Ambe', Yesu Anak Tungga'na, na Puang Penaa Masallo' tu pakarimmananta. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Dipersilakan untuk menyanyikan pujian yang sudah ada di liturgi. Mari kita angkat bersama-sama. Oke, kurre sumanga'.